Mengi karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Bulaon Resettlement Homeowners Association, Bulaon Oval Vendors Association, Parish Religious Mandated Organizations, Engineer Efren Canlas, JC and Lizelle Sarmiento, Secret Santa Donors, Brian Construction Services, Mr. and Mrs. Florante Layog, Mamerto and Sinya Dizon, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Ellie and Lady Carlos, Alexander and Resi Lee, Jaime Macabulos, Marvin S. Buot, Ariel Santa Cruz, Fe Pasion, Joey Pasion, Lea Nakpil, Alvin Nakpil, Mr. and Mrs. Arlene Sampang, Mr. and Mrs. Janice A. Bernabe, Florante Layog, J. Yumul Architectural Services, Mayor Diman, Councilor Jade Edward, Captain John Edward Datu, Singh and Maun family, Fidencio Gozon, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Mr. and Mrs. Vincent Gozon, Mr. and Mrs. Julius Velasquez, Maria Fe Gozon, Lourdes and Sunny Pamintuan, Noel Emmanuel Diaz, Gloria Matic, Hanpak family, Lot Quintano, Jess and Nida Mercado, Mr. and Mrs. George Manalo, Mr. and Mrs. Abner Katakutan, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Angelito and Abigail Carreon, Archie and Charmaine Carreon, Reggie and Joyce Carreon, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Aurelio and Rowena Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Marie Julie and Rose Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Sweet Avenue Food Services, Lourdes Escoto, Dorotea Arceo, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. John Patdu, Mr. and Mrs. Mario Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Matias, Jean Cortez, Mr. and Mrs. Roland Ilagan, Edwin and Myra Guevara, Roel and Aris Laracas, Levi and Glad Tayag, Arnold Mamukud, Jason and Arin Mercado, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Ronald, Levi, Clarice Tolentino, Mr. and Mrs. Alex Roncal, Rene and Anita Palo, Arnel and Catherine Gamboa, Enrico and Caroline Olalia, Reden, Randy, and Ronan Palo, Esther Dionisia, John Eufemio and Lisa Balason, Marina Gozon, Clicksor Studio, Win Ferreras, Ria Cruz, Mr. and Mrs. Alejandro and Florita Sumayang, Aldrin Sumayang, Lilia Layog, Fernando Layog, Sambilay and Garcia family, Digna and Diane Sambilay, Alexis and Anjanette Garcia, Alan and Lota Garcia, Rolando Tagorda, Bernadette Guinness, Fromac Builders and General Merchandise, Engineer and Mrs. Ferdinand Ocampo, Mr. and Mrs. Jonel Limpin, Julie Manipon, Renato Mamukud, Jezreel Vital, Mervin Maniago, Mr. and Mrs. Erlin Cortez, John Bennett Viray, Marlin and Jennifer Garcia, Mr. and Mrs. Danilo Garcia, Mr. and Mrs. Roderick Garcia, Mr. and Mrs. Majin Garcia, Boss Joe Fruits and Vegetables, Chris Galang, Gerald Dizon, Erickson and Glenny Rivera, Ericonel and Natara Therese Rivera, Mr. and Mrs. Joseph Ariel Terrado, Mr. and Mrs. Joselton Baking, Albert and Bless Ocampo, Luigi, Kelvin, Aaron, and Niljan, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Gilbert and Marisa Paruli, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, RJ, CJ, Josiah, Neo, JC and Ryan, Rigoberto Cunanan, Ansing Carlos, Ulysses Salazar, Lorna Yalung, Fidel and Marisa Gozon, Lawrence and Rochelle Ocampo, Madel, Jimby and Jim Matea, Michelle, Ian, Patrick, Jude and LJ, Christian Paul, Kiara May Perico, Mr. and Mrs. Christian Paul and Kiara May Perico, Mr. and Mrs. Hazel Bonifacio, Cherry Gamboa, Gab Nakpil, Gonzalez Sisters, Mercedita Dungca, kambe da ring karelang familia. Para king 34th wedding anniversary da ri Almario and Marilu Yumul. King 44th wedding anniversary da ri Felipe and Milagros Galang. Panalangin para king aldo dang kebaitan di Dieter Pineda, Adeline Sibug, Jesusa Malyari, at Marina Gozon. King makapasubaling kayadwanan da ri Catherine Yambao at Christopher Velasquez. King malagwang kapaldanan da ri Edwin Lampa, Delphin Velasquez Jr., Emily Rosita Avila, Derek Malit, Kathy Cunan, Rosie Gopez, Susan Gonzalez, at Maria Concepcion Sibug. King masampat dang pamaglakbe di Carmelita Jen Verel at Eugene Paul S. De Leon. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, king death anniversary da ri Nelly Tuazon, Marvin Mamukud, Celedonia, Alejandra Cunanan, Eusebio Buku, Natividad Buku, Florencio Gomez, at Candida Mercado. King kaladua da ri Rafael, Asuncion, Ernesto, Richard, Lydia, Ronald, Aida, Sendel, Albert, Edgar, Alexa, Frisco, Ana Maria, Salud, Herminio Senior, Nora, Danilo Senior, Manuel, Simon, Victoria, Lolita, Telesforo Junior, Telesforo Senior, Pelagia, Reynaldo, Peregrino, Natividad, Editha, Fortunato, Josefa, Cecilia, Rafaela, Jericho, Abigail, Clarita, Maximo, Brian, Justino, Senen, Ruben, Bernardo, Consolacion, Angelina, Gerald, Benjamin, Eufemia, Irma, Lucita, Lean, Teodorico, Cyril, Benjamin, Florentino, Angelo, Maria, Agida, Virgilio, Cornelia, Sergio, Isabel, Michael, Nonong, Carmencita, Inday, Lydia, Juliana, Michael, Emiliano, Francisco, Antonio, Gonzalo, Alicia, Alan, Fatima, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Erasmo, Gregoria, Reynaldo, Dolores, Ernesto, Alan, Serviliano, Susana, Vicente, Patricia, Pablo, Senen, Virginia, Juan, Gloria, Natividad, Teodorico, Irma, Mark Henry, Dorotea, Julia, Domingo, Lilibeth, Jaime, Ariel, Ambrosia, Lope, Lucia, Ramon, Emelita, Edilberto, Alfredo, Reynaldo Dizon Sr., Mercedes Yutuk, Veronica, Rizal, Leonida, Romeo, Olimpia, Palerma, Domingo, Mark Christian, Juan, Virginia, Pio Quinto, Valentina, Diosdado, Gloria, Pedro, Wilfredo, Ismael, Maria Luz, Maria Gloria, Marcelino, Cesaria, Ernesto, Leonila, Rodrigo, Natalia, Alejandro, Rodel, Mima, Valeriano, Pelaya, Zacarias, Patricia, Antonio, Kimper, Francisco, Nicolasa, Arsenio, at ding sablang kaladua. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pabie ku kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabasan a aldo, kekatamung aranasan ing miyaliwang makalungkut a mangapalyari keng kekatamung bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon kareng proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa reng mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman kareng kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareng mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, deng kai pati ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot ngening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit tamu ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen mitatakpan ing leguan na ning kekatang pangatau. Ing leguan na ning kekatang pangatau, na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamu antimong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak nang Maria. Audan ku pu kekayu, na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing leguan na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung ikit a makalungkut, Asabi tamu neng kai makasakit lub. E tamu paburen a ini kakatmuan na la ring kekatang pilubluban, para bang kanita masira ing kekatang panlalawe king kekatang pangatau. Busan tamu ing pangabait nang Kristo, ing kapiestan na ning Pasku. Ini maging pamikatagun ya sana, bang kanita paluban taya ing Apung Ginu karing pusu tamu, ban busal ning dalumdum, akit tamu ing legua na ning kekatamung pangatau. Agkatan da kayu pu, na sana pansinan taya ing Apung Ginu, na atyu karing kekatang sarili at karing kalupa tang tau, lalung-lalu na karing mangailangan at pakakalulu. Sana maging kasangkapan na katamu ning pamipatibe at pamipatatag king kekatamung kapanayan at pag-asa. Atyu ing Apung Ginu, kayabe taya. Paislagan tamu ing legua na ning kekatamung pangatau, lalung-lalu na kaniting panaun na ning Pasku. At busan yu pung bendisyunan da kayu. Bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Masayang Pasku pu kekatamu ngan. Pasibayu pu, mayap a bengi karing sabla. Mapilan pung paganaka ban maging makabaldugan at solemni ing pamakiagum tamu at pamakisanmetung kaniting kapanyamban. Aktibung makiabe karing dalit ampon pamagkanta, at masikan makibat karing pakibatan king misa. Iwasan ing makipagkwentu o gagawang nanumang makadistract karing sisimba, at papanatilian tamu ing solemning paligid at ambience of prayer. Potang consecration at neng kapupus ning Kordero, nung e tamu pu magsilbing siklaud, manatili tamu pung makatalakad. At katataulian, neng makinabang tamu, isubu taya pung agad ing konsagradung ostya, bayu gumulut king pidudungutan ning ministrung mamie komunyon. Dakal pung salamat. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pabie ku kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabasan a aldo, kekatamung aranasan ing miyaliwang makalungkut a mangapalyari keng kekatang bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon karing proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa reng mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman karing kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareng mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, deng kai pati ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot gening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit tamu ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen metatakpan ing leguan na ning kekatang pangatau. Ing leguan na ning kekatang pangatau na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamu antimong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing anak nang Maria. Audan ku pu kekayu na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing leguan na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung ikit a makalungkut, a sabi tamu neng kai makasakit lub. E tamu paburen na ini kakatmuan na la ring kekatang pilubluban, para bang kanita masira ing kekatang panlalawe king kekatang pangatau. Busan tamu ing pangabait nang Kristo, ing kapiestan na ning Pasku. Ini maging pamikatagun ya sana, bang kanita paluban taya ing Apung Ginu karing pusu tamu, ban busal ning dalumdum, akit tamu ing leguan na ning kekatamung pangatau. Agkatan da kayu pu, na sana pansinan taya ing Apung Ginu na atyu karing kekatang sarili at karing kalupa tang tau, lalung-lalu na karing mangailangan at pakakalulu. Sana maging kasangkapan na katamu ning pamipatibe at pamipatatag king kekatamung kapanayan at pag-asa. Atyu ing Apung Ginu, kayabe taya. Payaslagan tamu ing leguan na ning kekatamung pangatau, lalung-lalu na kaniting panaun na ning Pasku. At busan yu pung bendisyunan da kayu. Bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Masayang Pasku pu kekatamu ngan. Selebran taya ing solemnidad ning Paskung pangabait ning Ginu. Anting metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Oyni ing kabengian ning Emmanuel, ing Dios a mekisaut busal tamu. Nanu ing midagdag king tau king minunang Pasku? King ing Dios meging tau yang kalupa tamu. Ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a kabengian, sadya ta la ring kekatang pilubluban at anyawaran tamu ing pakalulu ning Dios. Karing kakulangan, kasalanan a arapat tamu, nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kekaban ning panaun ning Adbyento, ing banal a kapulungan, pigugunaman na la ring pangaku ning Dios a pisyag ding propeta. Ing pangakung paralayang talapagligtas para king kapulungan ning Israel, a maging Emmanuel, ngana wari, ing Ginu atyu busal tamu. King kaganapan ning panaun, iting pangaku mipaltutu ya, kagum ding pusung mitmung tula. Pakiramdaman tayang matingid ing pamipasyag king pangabait ning Ginu. Kanitang banuang ita, 5,099 a banua, ibat king pangalalang ning yatu, a 2,957 banua, ibat king maragul a albug, inyang ing Dios pislag ne ing pinanari, bilang tanda ning keyang tipan kang Noe, a 2,015 banua, ibat king pangabait nang Abraham, 1,510 banua, ibat kang Moises, at ibat king pamaglako ring Israelita lual ning Ehipto, 1,032 banua, ibat king pangalanya nang David antimong ari, king ka-65 Domingo, agpang king ula nang Daniel, king ka-194 a Olimpiada, king ka-792 banua, ibat king pangatatag na ning siudad ning Roma. King ka-42 banua na ning imperyo nang Octaviano Augusto, inyang ing mabilug a yatu mibie-bie ya king kapayapan ing Anak ning alang anggang Dios. King kaburian nang pabanalan ne ing yatu king mapakalulu nang panyatang, kaybat nang mipangagli king Banal a Espiritu. At Pagkalabas ning 9 a bulan ning pangakagli na, mibait ya king Betlehem ning Juda, king kapamilatan na ning nuan a Birhen Maria. Kaniting kabengian, mibait ya at mikatawang tau ing Ginu tamung Jesucristo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iting kabanal-banalan kabengian, Birian meng mipasalan king sariling tune sala mu. Ikaming mekakilala king misteryo ning sulu nang Kristo keti king yatu, kamtan mi mu naman sana ing kanuanan karin banua. Ya mabibie ampon magari kagum mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu ngeni para king liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kilaputan ning pisak, a kasing dulum ning kamatayan, miyaslaganan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mung lalu ing tula na. Matutula la king arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul. Antimo nung makananu lang magsadya ring migwagi, neng pirakay-rakayan da ing asamsam dang pibandian. Pablasang ing paud a pupusanan da, ing tambayuk king pagora, ing pamarug ning manalipusta karela, pawa mu la ngan sinintang deti, kalupa ning depatan mu, kanitang panaun na ning Madian. Pablasang ding sablang botas da ring makigiyera a mamarap karing labanan, at ing sablang susulud dang king daya mimansahan, madapug ampon matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak, ing metung a anak a lalaki mipagkalub ya kekatamu. Mipatung karing pago na ing pamanibala, anti ya keni ing lagyung ibie ra kaya. Makapagmulala talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Maleparan ampon laganap ing pamag-ari na. Busal ning kapayapan a alang kapupusan. King trono nang Aring David at king kayarian na. Patatagan ampon patibayan ne king pamanukum nang e mangabiran at king pangamakatuliran na. Manibat king kasalukuyan, anggana kapilan pa man. Ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King benging iti mibait ya ing kekatamung Talapagligtas. Mibait ya, mibait ya, mibait ya ing Ginu. Dalitanan meng bayung dalit ing Ginu, Alitanan me, o meto yatu, dalit kayu king Ginu at purian ye. Alelu, aleluya. King bengi iti mibait ya ing kekatamung Talapagligtas. Mibait ya, mibait ya, mibait ya ing Ginu. Ihayag yu ing kaligtasan a babie na, ipasiag yu ing keyang upaya. Ating makapagmulalang dapat na. Alelu, aleluya. King bengi iti mibait ya ing kekatamung Talapagligtas. Mibait ya, mibait ya, mibait ya ing Ginu. Banua at yatu, tumula kayu't magsaya, kaligtasan lelangan na. Kulisa kong masikan king mipnung tula. Alelu, aleluya. King bengi iti mibait ya ing kekatamung Talapagligtas. Mibait ya, mibait ya, mibait ya ing Ginu. Miral sa busal tamu ing pamagari na, king alang pamangabiran, at king mipnung katuliran. Alelu, aleluya. King bengi iti mibait ya ing kekatamung Talapagligtas. Mibait ya, mibait ya, mibait ya ing Ginu. King bengi iti mibait ya ing kekatamung Talapagligtas. Mibait ya, mibait ya, mibait ya ing Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Ing Dios lintadnan na ing lugud ampon ganakan na, para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na ya ing mumutus kekatamu, ba tamung painggulutan ing marok a pamibie-bie, at ing makayatung pamitan ning sarili, at mibibie tamung biasang mamigil king sarili, mipnung dangal at kabanalan keti king yatu, kabang panenayan taya itang mapalad a aldo a datang yang mipnung kaligayan i Kristo Jesus a Dios tamu a maula at talapagligtas. Dinaun na ing sarili na antimong sakripisyu alang-alang kekatamu, ba na katamung atbusan king sablang dewakan, at gawa na katamung metung a bansang malinis a maging sarili nang balen, at ala nang pagimbutan nune mu ing makarapat king mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Mepalyari karing aldo reta, ing Emperador Augusto mipabal yang kautusan karing sablang memalen ning imperyo. King palista ra ing sarili ra para king census, iti ya ing kamumulan a census a merapat kanitang i Cirino, ya ing gobernador ning Siria. Inya ing balang metung minta yang palista king sariling balen na. Sinubaya ya naman i Jose ibat Nazaret, Galilea, painturu karin Judea, king balen nang Aring David a meyaus Belen. Pablasang ya metung yang palipi ning pamilya na at lahi nang Aring David. Meko yang migpalista kambe nang Maria a makatangunang mikasal kaya at miyaldo na. Kabang atilu karin Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing anak a lalaking pangane. Binalut ne karing lampin at kinera ne king lalabangan, pauli na ning ala nang lugal para karela king pipaglayunan. Ketang dane nang ita ning Judea, ating pastul a magpuyat magbante karing kawan da. Kabud-abud ing metung a anghel ning Ginu pepakit ya karela, at ing ligaya ning Ginu sinlag karela. Tibla na la ning maragul a takut, dapot ing anghel ngana karela, "E kayu tatakut, pablasang ati ku keti, pagdala ra kayung balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti, king balen a tibuan nang Aring David, mibait ya para kekayu ing Talapagligtas, a yapin i Kristong Ginu. O ini ing maging tanda para kekayu. Akit ye ing bingut a makabalut karing lampin, at makakera king metung a lalabangan. At kabud-abud kambe ning anghel, linto la ring e mabilang-bilang a anghel ning banua. Pupuri la king Dios, ngara: Ing ligaya ning Dios king kakamas-matasan a banua, at king labuad kapayapan karing taung katula na. Ing mayap a balita ning Ginu. Manatili tamu pung makatalakad. Lukluk tamu pu at makiramdam king homilya. Merry Christmas kekatamu ngan. Paki-greet tala pang Merry Christmas, di bala metung? Merry Christmas. Ing Paskong Llamado. Milyari na kekayu ing kukumpara da kayu kareng aliwang tau, alimbawa, reng taung pamilyar, artista, o reng apapanalben da keng social media o keng telebisyun. Well, tingkay, from time to time, malyayari kaku ing makanyan. Pakikumpara da ka at pakiwangis kareng akakit da keng TV. Para kanaku, depende nung nukarin da ku pakilupa. Nung mahilig ya king basketball ing makilupa, sabian na kaku, "Mong, kalupa ye pu i Kenneth Duremdes," ngara. Sabian ku naman kanta, "Ah, biasa yang bagya mag-basketball kaku ita." Pota namang mahilig yang manalbe Wowowin, "Mong, kalupa ya pu i Willie Revillame." Ing sabian ku kanta, "Bigyan ng jacket yan." Pero ing buri kung dili, potang reng mapanalbe probinsyano ampong Batang Quiapo, e ku ne sasabian, akakit yu ne man. Milyari na kekayu ing makanyan, tang pakiwangis da kayu? Potang pakiwangis da ka, bisa ka ampong ali, mapalyaring llamado ka, mapalyaring dehado ka. Llamado ka, potang ing pakiwangis da keka, mas masanting ya keka king pamala mu. Siyempre, pakiwangis da ka keng mas masanting keka, e di lamang ka. O makananu nung ing pakiwangis da keka, mas matsura ya keka, o e di dehado ka. Keng salita da reng mas makayanak ngeni, mada-downgrade ka potang kukumpara da ka keng mas matsura. Mi-upgrade ka potang kukumpara da ka keng mas masanting o malagu. Ing maragul a kutang ngening bengi, ketang mumunang Pasku, llamado ya ing Dios o dehado ya, inyang mibait ya anting tau? Ing pakibat kanyan, does it matter? Me-upgrade ya o me-downgrade ya? It doesn't matter. Bakit? Nguling ngana ning Ebanghelyo nang San Juan, uling ing Dios lugud ya. Uli ning e mu nanung lugud na king tau, binye ne ing bugtung nang Anak. God is love. Potang sisinta ka, e ka mangwenta nung llamadu ka o dehadu ka, nung me-upgrade ka o me-downgrade ka. Natural, inyang ing Dios maging yang tau, me-downgrade ya. Uling Dios ne, maging ya pang tau. He embraced the limitations of humanity. Para nukarin, obat kaulan ne ning Dios ing pangatau, obat maging yang tau? Pakibat, ban ing tau ma-upgrade ya, mitas ya dangalan. Ban ing tau mika-Dios ya katawan. Nganang San Atanasio, "For he was made man, that we might be made God." Meging yang tau, ban ing tau maging yang Dios. Nya, dinowngrade ne ing sarili na, ban ma-upgrade ya ing tau. Pebure nang madihadu ing sarili na, ban maging yang llamadu ing tau. O ing, nanu ing peka-benepisyu, nanu ing pekakalam, grasya na ning mumunang Pasku? O ngeni mong ing Dios meging yang tau, o ngeni mong ing tau mika-Dios ya king kayang pangatau. Ing mumunang grasya na ning mumunang Pasku, uling ing Dios meging yang tau, aintindian ne ing tau. Aintindian ne ing daralanan na ning tau. God can resonate with us. God is relatable. Nung alimbawa, ing Dios, e na denasan ing pamaging tau, e na denasan ing meging mimua, e na denasan ing metuksu, e na denasan ing mekad mikakunu kareng bage mangapalyari king bie na, e na denasan ing mibagtaksilan, e na denasan ing mipisali, e na denasan ing saya ning metung a tau. Makananu kang mangadi kaya? Potang alimbawa, pisali da kareng kaluguran mu. Potang alimbawa, mag-struggle ka king metung a bage buri mung bayuan king sarili mu. God will not be relatable if the first Christmas did not come, if the first Christmas did not happen. Ing Dios, potang mangadi ta kaya, Ginu, kasakit pu ing gewa na kanaku ning kaluguran ku. Pisali na ku, piglibe na ku. Ginu, kasakit ing gewa na ning asawa ku. Ginu, buri ku pung bayuan ing sarili ku, oneng pane ku pung mabilis kung mua. Ginu, atin ku pung buring ilako king sarili ku. Does God understand? Aintindian na. Bakit? Uling denasan na. Balu na ing feeling. E naman pu ban pikatulan la reng ating kapansanan, ne pu. Pero iti matua yang kwentu, atin kanung metung a babai, ing lagyu na Beverly, anak ya pang malati, ngongu ne. Mibait yang ngongu. Oneng pikatulan de reng kayang kaklase, reng kayang kaluguran, Beverly ngongo, Beverly ngongo. Pane deng lolokwan. Anggana inyang migdalaga ya, nya medyu mababa ya self-esteem i Beverly. Minsan a aldo, minuli ya karela, gagaga ya, susumbung ya kang ma na. Ngana, "O ma, lolokwan na ku reng kaluguran ku. Ngongo ku anu." Nganang ima na, "Beverly, angga naman ngeni, pagmasakit mu pa yan, e ka pa misane. Balu mu naman talaga ngongo ka. Pag makanyan, pabure mu na la mu." O siyempre, uling e ne man ngongo i ma na, e na panamdaman na aintindian neng ma na, andyang ima ne. Nya potang makanyan ya panamdaman na alang makaintindi kaya, pupunta ya keng pisamban, ban manalangin, tutulid ya ketang madagul a krus. Karin na bubugnus ing sakit nang lub. Mangadi, Ginu, ala pung makaintindi ning aku. Misan na ku pung man-e. Misan a aldo, e na balang Beverly, keta palang pisamban a ita, ating sakristan. Ngungu ya naman. At crush ne i Beverly, oneng ala yang sikan lub, sabian kaya. Oneng ikit ne i Beverly, mangadi ya keng tulid ning krus, malungkut yang malungkut at gagaga. Pekiramdaman ne nang pangadi na, sinalikut ya keng gulut krus. At dimdam na, malungkut ya i Beverly, alang makaintindi kaya. Bisa neng mate. Nya migsalita ining sakristan a ngungu, ngana, "Memerly, Memerly, e nga mangamate, e nga minganganaka, kalwal mu nge misan man a ini ating akit lalaki. Lunguran na kang une at une." Siyempre, mipakirut ya i Beverly. "Ginu, ngalwan a manahon, ngeni na nga manimnam. Asaya ku mung asaya, asihu, balu ku ngeni, ngungu ka naman." E ka saya, ing Dios ngungu yang kalupa mu, mikasundu kayu, mikaintindi kayu. Nung ing Dios ngungu yang kalupa mu, buri nang sabian, denasan na naman ing dadanasan mu. O yan ing tula na ning Pasko. Nanu man ing dadalanan mu keng kekang bie anting tau, balu na ning Dios. Aintindian na. E wari, makuswelu tamu potang ating taung makaintindi kekatamu. Anggang e tamu sabian, balu da ing kekatang panamdaman. When God became one of us, the Emmanuel, the God with us, He became relatable. He shared our pains. He shared our joys. He shared our humanity. O yan ing mumunang sangkan, ing saya a daraun na ning Pasko. Ing kadua, the Emmanuel, the God with us, the God in us. Ing Dios a mabie, e mu kayabe tamu, busal tamu, nune mabie king pilubluban tamu. Atin metung a lalaki, buri neng akit lupa, nanu ya itsura ing Dios. Ating mekasabi kaya, atin metung a ermitanyo, balu ne nung nukarin ya akit lupa ing Dios. Pintalan ne ing ermitanyo. At ngana ning lalaki, atin pung mekasabi kaku na balu ye nung nukarin ya akit lupa ing Dios. Ngana ning ermitanyo, wa, balu ke nung nukarin ya akit. Akakit me itang pisamban ketang tuktuk ning bunduk a ita, ngana. O ita, munta ka karin, maglakbe ka karin, lungub ka king pisamban, akit mu ketang altar, makapatung ing metung a libru. Buklat me ing libru, akit me lupa karin ing Dios. At miglakbe ini lalaki, patingapun lalakad, anggang miras ya ketang bunduk. Linub ya king pisamban, ikit ne pin naman king babo ning altar ing libru. Inyang buklat ne ing libru, mipakirut ya kasi salamin ya ing mumunang page. Inyang buklat ne ing kaduang page, katlung page, anggang tatauling page, salamin ya ngan ing libru. Mibalik ya, asneng kamua. Mibalik ya keng ermitanyo, ngana, pegalan mu ku mu. Sabi mu, akit ke ketang libru ing lupa na ning Dios. Ala kung aliwang ikit karin nung e salamin. Ngana ning ermitanyo, ala kang ikit king salamin? O siyempre, salamin ya ita, ngana, ikit ke ing lupa ku, ngana. Ngana ning ermitanyo, o ita, nung e me akit king sarili mu ing Dios, e me akit maski kaninu, anggang nukarin. E me pin naman akit ing Dios karing aliwa, nung e me pa akakit king sarili mu. Nya, yaku na ku pung kaburi king greeting da reng Indians. E wari atin lang greeting reng Indians, "Namaste," ngana, "Namaste." Nanu kanu ing buri nang sabian ning namaste? "The God in me greets the God in you." Meaning to say, we recognize that God is in us, in each and every one of us. Nya pin, siguru masanting a kaugalian, balang papasku. O ba mu potang papasku, datang la reng anak, siklod la kareng matua. Nanu sasabian da reng matua, potang sikloran do reng anak? "God bless you, dispu." Ing presumption, ikang matua, babie me ing blessing mu king anak, uling ing Dios atyu keka. Ba, balaku sang itamu ngan atin tangan Dios katawan, anak o matua, matas a kabilian o atyu king kababan, atin tangan Dios katawan. Siguru masanting ne itang balang Pasku, banta paganaka tamu king balang metung, ne ing Dios mabie ya king balang metung kekatamu. Ing matua, siklod ya naman king anak. Aliwa mu ing anak yang siklod king matua. And we share the God in us. After all, ing bida king Pasku, ding anak, ing Dios a meging anak. Nung inlawe tamu king balang metung, ating Dios katawan, ating mayap king pangatau, tutung malyari, ing aldo-aldo Pasku. O ining tula a daraun ning Pasku kekatamu. Ing Dios a makaintindi kekatamu, uling meging yang tau. Ing Dios a mabie king pilubluban ning balang metung kekatamu, nya ing ulaga tamu, e mu nanu. Matas, matas ta dangalan, uling mabie ya kekatamu. Masayang Kapaskuan kekongan pu. Credo in unum Deum. Talakad ta pu. Kaniting banal a kabengian, magsaya ampon matula tamu, uling mibait ya ing Talapangabus tamu. Manalangin tamu king Ibpa, a pepakit king alang angga nang lugud king kapamilatan ning pamitubud na king Anak nang bugtung. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Para karing pamuntuk ning banal a kapulungan tamu, lalung-lalu na ing Papa tamu i Leo. Ban king kapamilatan ding obra da, asundu ring kakalat ing mayap a balita ning Talapangabus tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang anib ning banal a kapulungan tamu king mabilug a yatu, ban makapakirake la king tula niting banal a kapulungan at magsaya ampong tumula la king sala ning kasalpantayanan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang ima, ban atuklasan de ing alimbawa ning Nuan a Maria, a mitmung lugud tinanggap king pungul a Kristo king bie na, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para king komunidad tamu, lalung-lalu na ring pengari ampong anak, ban ding sablang pamilya, apakamalan da ing tune nang diwa ning pamamie ampong pamidake ning Pasku, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing kaladua ring sablang mekirake king tula tamu karing Pasku ning milabas a panaun keti yatu, ban tamasan da ing alang anggang ligaya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni daun tala king Ginu ring kekatang sariling kapagnasan. O Ibpa, tinubud me ing Anak mung bugtung keti yatu, tune Dios at tune tau. Gaganakan mi ya iting maula mung regalu. Mitmung kapanaligan mi lang lalapit arapan mu ring pamangailangan mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu ngeni para king pamagsadya karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaligaya la sana keka reting ain a yayampang mi kaniting masusing kabengian. Iting banal a pamilibayan lamak, king kapamilatan ning malam mung pakalulu, saupan na kaming lalung makapakiwangis king Ginu ming Jesucristong Anak mu, a nung kenu miyayagum ing pangatau mi, ila ning kadiosan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, ampat ing saslag ning ligaya na, pepakilala ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau, ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Cristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan mi at ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang aming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne, at dinuang ne karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Leo, ing Papa mi, i Florentino at Pasiano, ding obispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Dios kawangis taya. Ala nang mas maragul pang panibatan ning dangalan kesa kanyan. Mitmung kapasalamatan, idaun taya king Ibpa ing panalangin tiru na mismu kekatamu ning amanu a mikatawan tau. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Total, Pasko naman, manusig ko pu kanaku. Imbes na dake taya ing kapayapan nang Kristo, ketang paralang peace be with you nga tamu, duduku tamu kareng kekatang taung makapadurut, o te tamu mo siklod ngeni. Sikloran tala balang metung, kilalanan tamu king ing Dios mabie ya king balang metung kekatamu. Ing Emmanuel, ing Dios atyu kekatamu. King masayang paralan, king bayung paralan, dake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Emmanuel, ing Dios a metung kekatamu, kawangis tamu, mapalad tamu, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipagkalub mu sana king ikaming matulang magmasusi king pangabait nang Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning misang gimpanan mi, makapibie-bie kami sanang mayap, ba kaming maging matampang miyagum alang kapupusan kaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pa mu para karing mapilan a kapabaluan. Mumuna, maragul a kapasalamatan ing ipayabut mi karing migdaun kaniting aldo, ding Bulaon Resettlement Homeowners Association, Bulaon Oval Vendors Association, at ding religious mandated organizations ning parokya. Palakpakan tala pu. Bukas abak, atin pang misa para Kapaskuan. Mumuna, itang alas 7 ning abak, king bisitas nang San Antonio de Padua king Baryo Bulaon, at alas 8 ning abak, keti king pisamban ning parokya. King Domingo, December 28, kafiesta ning Banal a Familia. Ding misa keti king pisamban ning parokya, ila retang regular Sunday schedule. Atin pung misang alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 4 ning gatpanapun, at alas 5:30 ning gatpanapun. Karening apat a misa, maganap ing pamamendisyun karing pamilya. At katataulian, king December 31, alas 8 ning bengi, maganap ing misa para king solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, at ing panyalubung king bayung banua. Pasibayu pu, king December 31, ing pung misa maganap ya itang alas 8 ning bengi. Maragul a kapasalamatan mu naman pu, kambe ning kekatamung PPC, PFC, i Brother Renato David, at i Sister Agnes. Maragul a kapasalamatan karing pung menigobra, muna keng kekatamung stage, kang Engineer Efren Canlas, at kareng tents a megamit, kareng choir at EMDC, i Danilo Alma Garcia at kang JC and Lisel Sarmiento. Keng pung Ministry on Liturgy, king pamanimuna nang Mervin Maniago, pasalamat pung maragul kareng EMHC, kareng migpa-distribute communion, greeters and collectors, deng pung El Shaddai, Soldiers of Christ, lectors and commentators, ring altar servers, media ministry, liturgical environment and arts, pamanimuna nang Michael at ding kayang abe, ing pung music ministry, king pamanimuna nang Maestro Erwin Limpin, deng pung musikos a minye saya king mumuna at tauling aldo ning simbang bengi, ing San Antonio Band at Duat Band. Palakpakan tala ngan pu. Antimurin kareng pung anggang mig-offer ding miyayaliwang pastulan, panimunan ding barangay pastoral councils, deng pung religious mandated organizations, ing pung Bulaon Resettlement Homeowners Association, ing Bulaon Oval Vendors Association. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Ing pung Ministry on Service, king pamanimuna nang Sister Erlyn Cortez at Sister Teresa Sablan, deng pung minantabe king pamagsadya king almusal, dareng pung mig-serve karing anggang simbang bengi, reng pung CWL, ding LOC, antimurin deng pung mamilang kareng offers tamu ampong collections, king pamanimuna ning PFC tamu, Sister Agnes Sarmiento. Deng pung donors king kekatamung Secret Santa, dakal pung dakal a salamat. Palakpakan tala ngan pu. Talakad tana. ing tula ning Pasku, at ing Dios busal tamu. Dios a makaintindi kekatamu, Dios king balang metung kekatamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yu ing buntuk yu para king bendisyun. Ing Dios ning alang anggang kayapan, a mipawi king dalumdum keti king yatu, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak na, a minye kalinangan kaniting banal a kabengian, king kapamilatan ning maligayang pangabait na, itabi na sana kekayu ing dalumdum a pasari ning kasalanan, at aslagan na la ring pusu yu karing miyayaliwang dapat kabanalan. Amen. Ngening ya birian nang ipamalita ning anghel karing pastul ing maragul a tulang daralan na ning makapagligtas nang pangabait ning bugtung a Anak na, katmuan na la sana king tula ring pusu yu, at gawan na kayu sanang matampang talapamalita king mayap a balita. Amen. Ngening ya piyagum na ing kadiosan na at pangatau tamu, king pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak na, katmuan na kayu sana king kapayapan na at kayapan a pilubluban, at papalyarian na kayung miyagum king maligayang balayan karin banua. Amen. Tanggapan yu ing banal bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, pilasan ye ing kalam a babie ning Pasku. Salamat king Dios. Merry Christmas kekongan pu. Ngeni pu, maganap ing pamanatad king banal a Anak king kilub ning pisamban. Agkatan da kayu pung tuki palub king pisamban. Ing pamituki-tuki ning prosesyun, mumuna la ring seryalis, ding altar servers, EMHC, ding mig-serve a lectors and commentators, greeters and collectors, ding anghel, ing pari, ding ginanap Maria at Jose, at ding madla.